Atau vos junta Myanmar yang hateteng militar sir sehalau ataki ide barezian sagain parte norte oeste durante seremonia ide nebe halau husi sirene inimigu armadu sira no CM civil sira mate ne tamba sira obriga atau ajuda terorista sira. Di menepsi zemaro menepsi nailau ma? Sim, claro, ame lança ona ataque basira. Ame retan informação katak, PDF, ka ema sira defende militar sira mate ona e evento ataque refere. Sira contra e tania governo. Porta-voz de junta militar nian, Jao Mintun hateting, ba canal comunicação militar Miawadi katak, ataque nebe halau e haloron terça-feira, o objetivo é tu restaurar dame no estabilidade e região, né? No tui relatório média, pelo menos em Manain Lima Nulo, inclui labarixir mate ona causa husi ataque aéreo refere. Secretário-Geral Nações Unidas, António Guterres, fo condenação macas ba ataque, né? No husi ba emasira nebe halo ataque refere a tu responsável ba sira ni ação. Honia porta-voz hatutan, Guterres retira ni apelo ba militar. Atu hapara kampanye violensia hasoro populasaun Myanmar iha nasaun larantomak.